Tipatsiraneko zomwe zikuchitika ku South Africa pomwe padza ndithu pa Sherwood Hall. Kaizi zinthu sizili bwino. Napanga video ina yake makamaka ku Malawi Trends ku Facebook komatu ndefanzi kutukwana rugalu iwe ukamba zoti boma siluyesetsa akutuma ndani kodi chani boma la Malawi sili kuyesetsa chilungamo ndithu chimenecho. You're not helping these people. Tisikamba chilungamo magazi tiyambe apa bwanji. Here we start in Durban, where hundreds of Malawi nationals are set to be transported to the Lindela Repatriation Center. Chartered buses arrived about an hour ago to take the first group that's camped at the Sherwood Hall grounds. They requested repatriation, citing safety fears over their immigration status. Newsroom Africa's Sletiwe Ndlovu is there with the latest. Now, Sletiwe, we saw visuals of an ambulance leaving the scene. I believe a pregnant woman has gone into labor. Can you give us more details surrounding? Kwabwino mmene taonera pamenepo kuchokeratu ku Newsroom Africa imeneyo ndi channel ya ku South Africa uko akuulutsa nkhani imeneyo tamva limodzi kunena kuti no mmene zilili apano tsopano tiyambe kuwatengera kulindera anthuwa boma likufuna lipangeno zilinganizo boma la South Africa limene kuti latenga anthu adzala apititse kulindera chifukwa chani dziko la Malawi lili so slow ngati kunena kuti no sasamalaya achinaluseka isi ajanachita kubwera ndi mabasi oti no ina alipira ndi dziko la South Africa. Dziko la Malawi kumakamba ngati kunena kuti no alibe ndalama for real. Dziko la Malawi lilibe ndalama zoti atengera anthu amene kumabweretsa kuno. Timalipira misonkho kuno ku each and every day 2 billion. Can you not prioritize these people? Kuti tiyana ting'ono pa kampu pamenepo muziona soma video enawo magazi ku South Africa kumazizira osati masewera zomwe ndikukamba zineyo I've been there kupuzira kumene koko ndakhalako zaka mene mapuziro anga. Honestly magazi sizophweka kumazizira nawo kuyenera kuti kukuzizira komanoti anatidza tikungokhala pa mtetete pamene popo kodi no anawo mukuwaputira zibayo zotani koda nairo sankha anawo mwina mutamalanga makolo koma tiyanato nanga hayi ndithu kwanyamuka mabasi kaya ati kaya ndi 8 kaya ndi 9 kaya anyamuka dzulo mwina somona muka video kena kumabwera kuno kumudzi koma no mukudziwa chani mabasi amene ndochepa kwambiri fwa pamene popo pali anthu ochuluka kwambiri kumathamangira ndi kuti mwina make kumathamangira chamma 10,000 ndi anthu amene akufunikira athandizidwa zibwera kuno kumudzi akatakhale nkuthekera bweza tanyamuka tukalikale ndipo amene ali nkuthekera kunyamuka ndithu kumabwera kuno kumudzi koma pakampupo taona ni mmene zilili pamenepo ndi kuti no ayambepo kudwalapo mwina matenda zosiyana dziko la Malawi zoti kaya likupanga chani sizidziwika nawo zimene zikumveka so apa ndi zonena kuti ali pamalo pomwepo pamba kuyenda so katangaleso koma ku Malawi eti katangalira kunena kuti no amene no tsopano ena afika mochedwa koma fara ali ndi ndalama afuna nalo mabasi moja mofulumira ndi amalipira ndalama kwa amene ayendetsa zinthuzo basa kuti kumapezere tandipasane kandramako dzina anoti lilembe kumayambiriro nanga santhu aja kumafika kumakapeziko la kumakayimano ndi kuti panzere kuti akalembetse dzina lawo ndi kuti potengera ma date no anthu amene afika mwachangu ndi amene akuyenera anyamulidwe no mwachanguso amene akudzatsatira ndi kuti nawo amene anafika mande anyamulidwa kena kuona lachiwiri kutsatirapo kena kwa lachitatu kutsatirapo ndende lachinayi kutsatirapo kumadzafika ndi kuti no wiki inoyi koma zomwe zikuchitika ndi chani akuti ena amene anafika Friday akulipira ndalama cholinga chodayikidwe ngati mugulu lachani la anthu amande akatero akwera zinyamuka zibwera kuno ndeno tu anthu ali kumene kwa kupempha kunena kuti katangale ali apo akupemphanso kunena kuti no tsopano tu inuyo makamakano amene muli nkuthekera chifukwa zikuoneka ngati no aboma akulephera tsopano amene muli nkuthekera anthu ngati achina Bushiri Tomu Mpinga Njira achina Simbi achina Napoleon Dzombe ngati mungakwanitse chonde athandizeni anthuwo mwathandize kuti mwina maketu azibwerera kuti no azibwerera kuno kumudzi chifukwa boma likuoneka ngati to apatula kanika kaya kukanika kwake kuti alibe kaya ndalama zomwe ndikukayika kuti mbodza so limenelo sizingakhale nkhani za ndalama muzika ndina kuti boma lilibe ndalama zoti linyamulira anthu amene azibwera kuno kumudzi
whatever it is, kumano you make sure the people should be back here safe. Athandize munakapanga ku prioritize za anthuwa, otherwise iri kumene koko one day you go there and moza akatenga mitembo and mukamazabwera kunoku that will be your failure. Tizakamba kuona kuti mwalepera. So tikamakamba papa awa ndi mareference iro and ulifa tizidzapanga lifa back kuona kuti tinkakamba. Why can't you help these people? No spirit simu wathandiza anthu awa akuti lero nditsopano sinangadzokwanyamula mabasi kaya ngati lero akuti khangati kunyamukaso basi imodzi yoti noyikinyamuleso asimayi adza ndi ana. So pano pamalo upotutsi kwina yonse pakungonjezereka. Why not helping these people? Zafika point yonena kuti noti amalawi amene ali ku diaspora akuti izi zakhudza kwambiri akuona kuti yayi tintipangepo ni kanthu basi tikuyamba kusonkha ndingofalitsa sothenga in case ena angafune mwina mwakathandize aone hope kuti noti amene asonkha ndalama osasakhala kambelembere oti akafunenso kuti akazidyeso ndalama zonanga mazuwa kunoku kumalawi kunangochulukanso ndende chipwirikiti reti. Anyways, nkhani iyi ndayitenga ndekuti pa onjezani kenani ngati mamudziwa amene yorunda amene sotu amatha kumayankhulapo zomwe zikuchitika kuno ku Malawi. Nde panali chiflyer chimene mukuchiona pa screen panopo. Chiflyer chimenecho chikukamba zonena kuti akuti awatu ndochoka ku diaspora. Akuti Malawi diaspora sponsor a journey home, rebuilding families, restoring hope, rebuilding lives. Malawi diaspora voluntary return support program. Many of our brothers and sisters in South Africa are ready to return home but lack the means to travel. Together we can make their journey possible with dignity and hope. Help reunite families, support the vulnerable, safe pepani tukwambiri tu nangasiti mautaketa kuti safe and dignified transport. Together we can support your support can change a life. Ndero akunena ruchoncho kunena kuti notu kuchoka kwa Malawi amene amakhala kunja ndipo tu akuti tu mungathe kuthandiza kuwathandiza Malawi amene ali South Africa. Faina ambiri akufuna atachokapo ku South Africa koma alibe ma transport. So mungathe kuwathandizani kuti mabanja akhale ngati mwina mwakarani alumikizaneso anthu amene anatayana alumikizaneso pobwera kumudzi. Thandizani amene alibe kuthekerawo komanso ndizoona kuti mwapase mayendedwe abwino usataziyenda movulika mayendedwe abwino ndipo pamodzi tonse tingathe kukwanitsa support yanu ingathe kuthandiza kusintha miyoyo ya anthu osiyanasiyana. Tingoti miyoyo ya anthu ena aketi ndakunena kuti mukhoze kupanga sponsor ndi 700 rand, 1400 rand ngakhalenso ndi kuti ndi 2800 rand mungathe kuwathandiza amenewo. Tiyangane madetail mungathandizire patino. Akunena kuti donate now pali banki tu pamenepo makamakatu ya FNB ndipo nozikupita kwa wakisa mwakinkunga. You can help these people. Donate to help transporting these desperate Malawians from South Africa to take them home. You need to take them home. Pepani kwambiri I'm using English ndikugwisa njiro chizungu chifukwa chonida kuti azatu pamodzi pano wa YouTube amakana zonoti dzipemphetsa amaona ngati tikufuna tiyambe kumwina kurani kukusokonezani. So I just want kuti machine ya YouTube amvetsese kuti no neo ndipemphe lopempha ndi zabwino bwino. So ndigwisa ntchito no chizungu cheti. So please, our people, these are guys from diaspora, Malawian diasporas. Based on what is happening in Africa, it's so crazy there. People are suffering and they need transport. And then they are vulnerable, they are desperate, they don't have a transport fee. So these people are begging you, those who are capable of helping them, please, you can help, and these are the details. Please help our brothers and sisters to return home, You can help the kids and the children and the women who are suffering there. You can help them. They are living in worse conditions, inhuman conditions. So you can help them, please. So these are the details, okay?
in case you feel like helping, you can donate to FNB bank yonde ndimene yakuti FNB account number ndekuti ndi 63033498246 ndipo tu branch code ndi 256405 ndipo no imene imalemba kuti no Wakisa Mwakikunga ndipo no ngati mungafune ma detail ena kuti mwina mumvesese bwino palitu ma contact pamene akupita kwa Zainabu Kautsi ndipo no ndi +27 739317 kapena kwa Hana Kazembe +27 61101596 mungatero kuwathandiza anthu amene wapepani kwambiri ndi mayuza chizungu pacho chothyoka chomwecho chifukwa chonena kuti pamudzi pano malamulo apano amakana zonena kuti muzipempha ndalama kumapempha kwa anthu ndi zimenezo zimaletsedwa modi video amatha kuitotholapo kuichotsapo ndino izi amalawa akufunikira mathandizo chifukwa timafuna dodo system ijakamamva fa nangasamamva chizungu system imatanthauzira zonse ikamamva system yo imve kunena kuti izi sizoti tikufuna tithandize amalawi ndipo no ndizoti akufunikira mathandizo chifukwa timayankhula chothyoka chomwecho so pepani nkhani yake ndimeneyo mwina tingonena chonchi tikufunikira amene tingathepo mwina kugwapo tathandize ena akukamba zonena kuti yayi andinatuma kuti apiteko ndife koma kuli tiyana to kumeneko sitina sankhe kupita kumeneko tinabadwira kumeneko moti no sitingakhaleko mwina ndika umunthu kuti mwina mwaka anthu amenewo tathandiza zibwera kuno utenga wanga wina omwe ndikufuna timati food for thought chakudya cha maganizo chabe titendiganize Malawi akubwera kuchoko South Africa ena akunyamuka 60 sikuti nalingosobera basi kumapita komweko lero 60 nawa 60 nkuja 60 malira kuti no South Africa komweko kuvutako akatena amene usazizativuta so kuti ndanyamula zibwera kuno guys, can we think about that? Kuti zingateke kunena kuti maboda mubangerekireti kuti anthu asatuluke chabwino mwina adzina kuti mutipera mafulo ofuna kutuluka ngati akutuluka kuti isi zingateke kunena kuti amenewo alimbedwe mayina awo kuti no asakhaleso mawa opempha mathandizo kuti tizionongaso ndi kuti ndalama kumatenga amene adza kapena kumavutavuta panopa kumakamba za iwo kuti akuchita kusankha opita kokha amenewo mungalembe mayina awo bwinobwino kuti nakapita asakakhaleso amene azikativuta kuti afuna kubwerera zikakhala kuti zavuta kumeneko. I don't know, komano it's just not on kunena kuti no mene tikuvutikira panopa ndi mene tikukambira panopa everyday kumakhala tikumwempha zawo zazimene zizi kuti anthu azibwera kuno athandizidwe and then apezeke naka akupita kumeneko mu situation yake yomweyo chabwino kuti adikire kaye tione kuti no 30 June zizakhala motani kena zikazizira tinyamuke ayi kena kuti zipezeka zone kuti mawaso tizizakamba za yowa kodi magezi wenepo zikuyenda pamenepo. Anyways ndimango maganizo chabe kuti adono kuti ino mukuiona bwanjeti akuti